Bangun tidur ku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Kalau lupa gue gosok lagi. Gue bingung, peneliti kenapa belum menciptakan sikat gigi buat burung ya? Nah, tenang aja Blacky. Pasti lo bingung, kok saya burung dinamainnya Blacky Om Temon? Tenang aja, suka-suka gue lah. Mau namain lu Blacky kek, mau namain siapa. Yang penting lo nanti gue ciptain cara sikat gigi untuk burung supaya gigi lu bersih dan napas lu wangi. Cie, Pak RT, ada perkembangan nih, bisa ngobrol sama burung. Pasti besok-besok bisa ngobrol sama tembok. Hai. Anak kurang ajar, gue semprot lo. Aduh Pak, jangan. Please. Kemana lo? Hah? Pagi-pagi kenapa sih marah-marah mulu? Itu si Sisil bikin kesel aja. Nih piringnya nih, Be. Piring? Apaan tuh? Biasa, kopi dan pisang goreng. Ya udah taruh situ. Cindy, Babe mau ngomong. Duduk. Apa, Be? Dengerin Babe nih. Mulai sekarang, kamu jangan sering nongkrong sama Sisil dan Joni. Emang kenapa sih, Be? Mereka itu kerjanya cuma nongkrong doang di pos. Kamu kan anak Babe satu-satunya. Sekolahnya tinggi. Emang mereka sekolahnya dikit. Sekolah aja di bawah pohon bambu. Nggak level, nggak cocok kalau kamu nongkrong sama dia. Paham kamu? Iya, Be, paham. Udah, nggak usah marah-marah mulu. Tuh, dimakan pisang gorengnya, mumpung masih anget, Be. Oh iya. Aduh, panas. Sini mau mandi dulu ya, Be. Kamu belum mandi? Belum. Anak perawan jam segini belum mandi, gimana mau dapat jodoh? Emang Cindy kalau mandi dapat, Be? Dapat pisang goreng. Babe ada-ada aja. Ya udah, sini mandi dulu. Gerah banget nih. Ya udah sana. Ntar tuh anak lewat lagi tuh. Gue Kiu, lo berapa John? Aduh, yuk gua. Lu berapa Ton? Malah diem. Lu berapa ton? 60 kilo, nggak ada 1 ton. Maksud gua, kartu lu berapa, koplak? Kartu gua 2, Sil. Dari tadi kita juga main gaple, main kartu 2. Berapa lu? Lu mah kagak pada bego banget sih. Tuh kartu gua 2, nih. Wah, kalah kita, Ton. 2. Menang gua, ngocok lu. Ngocok. Ngocok. Lah, mau kemana lu? Kalah ngocok. Lah ini mau ngocok, John. Ngocok. Ngocok, kalah lu. Emang ngocok apaan? Emang apaan? Nih, ngocok kartu. Ya, kira ngocok seperti biasa, John. Ya, si PA itu mah kalau mainnya malam. Ini juga kita main di pos, tempat umum. Kalau mainnya malam, lu juga kalah mau ngocok di mana? Sorry, brother, gua lupa. Bukan lupa lu mah, PA. Oh. Udah dah, gua ngocok lagi nih. Aduh. Lama lu. Oh, kagak bisa ngocok lu, main pantas gua kalah mulu. Potong lagi gak? Potong. Udah lu aja cepetan. Pada main judi lu ya? Kagak, Bos. Ini kita lagi main kartu aja, kagak pakai duit. Ikutan kagak, Bos? Ya, nanti aja kalau mainnya pakai duit baru gue ikutan. Ya, sama aja, Bos. Judi namanya. Ya beda lah. Kita main kartu biasa aja gitu. Kagak pakai duit. Ah, terobos aja dah. Ini ngomong-ngomong, kagak ada kopi apa? Kagak ada, Bos. Lu berapa, Sil? Kepo lu. Lu berapa, John? Oh. Nih, sono. Oh, beli. Terserah siapa yang mau jalan. Ini buat beli kopi semua, Bos. Bisa mabok kopi nih kita. Lu belinya 14 aja. Oh, Tapi iya. duit semuanya lu kasih. Beres-beres, Paham. Bos. John. Ya, oh, sendal gua mana ini? Tapi ingat, jangan lu korupsi tuh duit. Ada CCTV-nya, paham? Sono jalan. Oh, ya John, gua aja yang beres, beli, John. Bos. Ah, lu ntar lu tilep lagi. Udah lu Ah. jalan, lama lu. John, sini main. Main, Bos. Gua satu, Sin. Kalah Nah, lagi gua. kalah lu. Bos, lu mau ikutan main? Wewe, Bos. Anton mainnya curang. Nih, Oke, coba. biar jari lu lemas. Gua dikerjain nih sama anak buah nih. Beli kopi duit ini. Lu jangan curang. Pok, beli beras sama minyak. Cindy. Bang Joni, lagi apa, Bang? Ini lagi beli minyak, lagi disuruh sama enyak. Wah, Bang Joni baik banget ya. Berbakti sama kedua orang tua. Ah, Cindy bisa aja. Nih, John, kopinya. Kopi, minyak bukan kopi. Lu tadinya ngomongnya kopi. Ah, Poleha lagi banyak pikiran kali. Jadi gagal fokus. Ya udah, bungkus minyaknya sama gelasnya 4, Po ya. Pok, beli beras 5 kilo sama minyak 1 kilo, 1 ya. Bentar ya, Neng. Si Joni dulu tuh. Udah, Po. Biarin Cindy dulu. Woman peace. Wanita didahulukan. Yaudah. Wah, Bang Joni baik banget sih jadi orang. Nih, Neng. Jadi berapa, Pok? 50.000. Jangan Cindy. Biarin abang bayar sekalian. Abang lagi banyak dapat rezeki lebih. Tuh. Nggak usah, Bang. Cindy mampu bayar. Cindy nggak mau ngerepotin abang. Ah, abang nggak merasa direpotin sama Neng Cindy. Malah abang Joni senang bisa bantu-bantu Neng Cindy. Tapi Cindy mampu bayar. Jadi Cindy aja yang bayar. Jangan Cindy. Izinkan Bang Joni untuk membayar semua belanjaan Neng Cindy. Sesungguhnya laki-laki sejati itu adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Dan izinkan Bang Joni untuk... Joni. Buruan. Laga lu kayak sinetron, kebanyakan drama lu. Siapa nih yang mau bayar? Elah. Nih, Pok, uangnya. Makasih, Pok. Sama-sama, Neng. Kalau gitu Cindy balik ya, Bang. Permisi. Iya, Neng Cindy. Hati-hati Neng Cindy ya. Jangan sampai kejambret lagi. Nih, belanjaan lu nih. Tuh, ambil semua. John, sering-sering ya. Ah. Dah yuk, siapa mau ngocok? Lu gua ambilin nanti. Ini ngomong-ngomong si Joni lama bener beli kopi. Wah, ngocok terus. Kopinya, Bos. Curang sih lu. Nah, ini dia nih. Buka. Menang main, Bos. Kayaknya sering banget tuh, John. Habis ketemu cewek yang kemarin lu ya? Ah, so tau lu sih. Jadi cewek mana lu, John? Bos, kopi. Bos. Ini kopinya, Bos. Saya mah senang. Hah? Orang habis dibilang baik sama Poleha. Kan Poleha habis saya kasih duit segepok. John. Kan gua suruh lu beli kopi. Ini apaan nih? Kenapa lu beli minyak? Minyak? Masa sih, Bos? Nih, lu coba.